Selamat ari Minggu ma di hita saluhutna. Masuk ma hita di Minggu Trinitatis. Marende ma hita sian Buku Ende HKBP nomor 581, Sangap di Jahowa. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Pinuji ma Debata, Ama ni Tuhanta Jesus Kristus, naung umpasupasuhon tu hita ragam ni pasupasu partondion sian banua ginjang di bagasan Kristus. Ai dipillit do hita di bagasan Ibana, andorang so ojak dope tano on. Asa badia hita jala so hasurahan di adopanna i, di bagasan holong ni roha. Haleluya. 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 Martangiang ma hita. Ale Debata Sitolu Sada, Debata Ama, Anak dohot Tondi Parbadia, na mandok mauliate ma hami tu Ho, ala ditompa, dipalua, jala diparbadiai Ho hami hinorhon ni asi dohot holong ni roham na godang i. Sai ramoti ma hami di bagasan parmaraan dohot pangunjunan, apuli hami uju marsak, pahehe hami uju tinggang, jala togutogu hami di hasusuda ni bohalnami tu harajaonmu na di banua ginjang i. Asa disi pujionnami Ho marhitehite roha dohot hata na imbaru. Amen. Marende ma hita sian Buku Ende HKBP nomor 112, Haleluya, tapuji ma. atik di hita di Minggunta sadari on, i ma na tarsurat di Psalmen 135 ayat 3. Puji hamu ma Jahowa, ai pardenggan basa do Jahowa, endehon hamu ma goarna, ai hasudungan do Ibana. Antong rap mangido gogo ma hita tu Debata. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikMi. Amen. Marende ma hita sian Buku Ende HKBP nomor 114, Ale Jahowa Debata. Tatopoti ma dosanta na godang i, tapaunduk be ma rohanta, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, pargogo na so hatudosan jala Amanami, hujou hami do goarMu na badia i, ala na targogot hami marningot dosanami. Sai marasi ni roha ma Ho mida hami on. O Tuhan Jesus Kristus, Anak ni Debata na gabe jolma ala ni hami, na mate jala na hehe sian na mate, na manaek tu banua ginjang do Ho mangondihon hami. Asi rohaM di hami, sai patongtong ma di hami roha hamauliateon tu Ho. O Tondi Parbadia, pangampul di na marsak roha, pamalum ma saluhut na bernit, binahen ni dosanami. Ro ma Ho mangingani hami, asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni rohaM. Ho do parhitean ni nasa asi ni roha, sai unang tulak hami. Sai tangihon ma hami Ho ale Debata, Ama, Anak dohot Tondi Parbadia. Amen. Tabege ma bagabaga taringot tu hasesaan ni dosa. Ai ndang adong imbar ni i, ai saluhut do pardosa jala hurangan maradophon hasangapon ni Debata. Alai angka na gabe pintor, binahen ni basabasa marhite sian asi ni rohana, hinorhon ni panobusion na marhitehite Kristus Jesus i, na pinajongjong ni Debata bahen habangsa parasian marhitehite haporseaon di mudarna. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amin. Marende ma hita sian Buku Ende HKBP nomor 354, Sai tong maimaima do. Hata ni Debata turpuk epistel di Minggu Trinitatis sadari on, tarsurat di Rom bindu 5 ayat 1 sahat ro di 5. Asa dung dipintori hita dalan haporseaon, mardame ma hita dohot Debata marhitehite Tuhanta Jesus Kristus. Laos marhitehite Ibana do saut masuk hita tu asi ni roha, hajongjonganta nuaeng dalan haporseaon, jala taparhatua do dirinta marningot hasangapon ni Debata na itahirim i. Alai lumobi sian i dope, ai itahalashon do nang angka haporsuhon. Ala taboto, dihorhon haporsuhon i do habengeton ni roha. Jala dihorhon habengeton ni roha i do hatauon, jala hatauon i do mangkorhon pangkirimon. Alai ndang na murak hita bahenon ni pangkirimon i, ala nunga diusehon tu bagasan rohanta holong ni roha ni Debata marhitehite Tondi Parbadia naung nilehonna i tu hita. I do sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Marende ma hita sian Buku Ende HKBP nomor 116, Ditompa Ho do Ahu. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Parbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta na tumaon na bernit, di panguhuman ni si Latus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu do sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Marende ma hita sian Buku Ende HKBP nomor 648, Sangap di Debata Ama, huhut tapasahat pelean 1a dohot 1b. Tapasada ma rohanta, martangiang ma hita. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Huria ni Tuhanta na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, hata ni Debata, barita las ni roha di minggunta sadari on, i ma na nienet sian Psalmen bindu 8, mamungka sian ayat 1 ro di ayat 10. Songon on ma didok disi, tapaihutihut be ma di bagasan rohanta. Ende sian si Daud. Ale Jahowa sigomgom hami, mansai sangap do goarmu di liat portibi on. Dipatimbul Ho do hamuliaonmu ro di atas ni angka langit. Gari sian pamangan ni angka dakdanak dohot angka posoposo, dijadihon Ho do paranganmu. Ala ni angka na mangalo Ho, asa paonjaphon musu dohot sitahi sudolsudol. Molo hutailihon langitmi, angka jadijadian ni jarijarim, bulan dohot bintang, angka na pinaulim. Tung aha ma nian jolma i umbahen pola ditaringoti roham ibana, jala anak ni jolma i umbahen pola diebati Ho? Humurang apala otik do ibana sian Debata dibahen Ho. Alai ditalitalihon Ho muse hamuliaon dohot hatongamon tu ibana. Dipambangkit Ho do ibana gumomgom angka jadijadian ni tanganmu. Sude do tahe dipatunduk Ho tu ibana. Angka birubiru dohot lombu sudena, ro di binatang angka na di harangan. Pidong angka na di toru ni langit, dohot angka dengke di laut, ro di sude na manginsir di laut. Ale Jahowa sigomgom hami, mansai sangap do goarmu di liat portibi on. I do ianggo sahatna. Hamu angka dongan sahaporseaon di bagasan Tuhan Jesus Kristus, tontu sahali di bagasan ngolunta on adong do na gabe tujuan ni ngolunta. I ma na gabe songon dalan na boi mangarahon hita laho mangantusi manang memaknai ngolu na sasintongna. Ai molo so adong tujuan ni ngolunta on, pasti terombang-ambing do hita. Alani do hamu angka dongan, aut sura disungkun tu hita ganup. Aha do sasintongna na gabe tujuan ni ngolunta di tongatonga ni portibi on? Aha do alus na boi tarbahen hita? So tung do gabe tadok ia na gabe tujuan ni ngolunta on, i ma na holan mangalului puji-pujian tu dirinta sandiri. Manang sebalikna, olo do hita mamelehon ngolunta on laho mamuji Debata nampuna ngolunta dohot sitompa portibi on. Diboto hamu do angka dongan, hita jolma pardosa on nunga diparbadiai Debata marhite holongna na badia i. Songon i ma nian nang pangantusionta laho memaknai sangkap manang tujuan panompaon ni Debata tu dirinta nang portibi on. Ditompa Debata do hita tudos tu rupana. Songon i nang hinauli ni angka na tinompana na adong di humaliangta be. Tung halongangon do sude. Jala ganup ari tapangkilalahon do, sai dipasupasu Debata do ngolunta on marhite holongna na so hasuhatan i. Di tingki gale pe hita, sai tongtong do hadir Debata mangalehon gogo dohot pangurupion tu hita. Kehadirannya tidak pernah dibatasi oleh ruang dan waktu. I do umbahen na ingkon pujionta Debata di ganup gulmit ni ngolunta on. Songon tanda las ni rohanta dohot hamauliateonta tu Debata. Tangkas do taida hamu angka dongan, David di bagasan turpuk on mangendehon ende puji-pujian tu Debata. Didok ibana do i di ayat 2 i, ale Jahowa sigomgom hami, mansai sangap do goarmu di liat portibi on. Dipatimbul Ho do hamuliaonmu ro di atas ni angka langit. Tontu sahali ende on naeng patuduhon tu hita hinabalga ni huaso ni Debata di tonga-tonga ni portibi on. Huhut mangondolhon tu hita ganup, paboa Debata na tasomba i, Debata na tahaporseai i, holan Ibana do na patut sipujion. Ndang adong Debata na asing. Dipatuduhon Ibana do kehadiranna i marhite-hite hinauli ni angka na tinompana i. Harorona i naeng patuduhon huasona na balga na mangatasi saluhut. Udut ni muse diondolhon ibana do paboa ditali-talihon Debata do hamuliaon dohot hatongamon tu hita jolma manisia. Ala disangkapi Debata naeng lehononna tu hita sada tugas dohot tanggung jawab na balga. Tangkas do i tajaha di ayat 6 i na mandok, humurang apala otik do ibana sian Debata dibahen ho. Alai ditali-talihon ho muse hamuliaon dohot hatongamon tu ibana. Dipabangkit Debata do hita sian hadosaonta i, nang pe taboto do tangkas na marlaok dosa do hita on saluhutna. Jala ndang talup hita manjalosa. Di bagasan Rom 3 ayat 23 didok do disi, ai ndang adong imbar ni i, tung saluhut do nasida mardosa, jala ndang dapot pujion ni Debata nasida. Alai, holan ala ni asi dohot holong ni roha ni Debata sambing do umbahen na gabe dipillit jala dipatau Debata hita laho patulushon sangkapna i, menjalankan visi Allah yang begitu besar dalam kehidupan kita. Sian on ma hamu angka dongan boi idaonta, paboa na mansai arga situtu do hita on saluhutna di adopan ni Debata. Dilehon do tu hita huaso laho mangarajai dohot mangaramoti saluhut angka na tinompana i dohot denggan. Antong molo nunga dipillit jala dipatau Debata hita laho mangelola angka na tinompana i, tontu pasahatonta ma tu Ibana hamauliateon ni rohanta. Huhut taulahon ma dohot denggan parsuruonna i hombar tu lomo ni rohana. Hamu angka dongan sahaporseaon, molo tasadari do keberadaanta songon jolma na istimewa hita di adopan ni Debata, ingkon haringkotononta ma laho manjaga hadengganon na adong di humaliangta sian hasesega ala ni hatoison dohot hahisapon ni jolma manisia. Isarani na manaba angka hau, na ujungna ma pangkorhon tu hasesega ni humaliangta. Terjadi global warming manang pemanasan global. Masa angka banjir, jala sahat tu na gabe manegai habitat ni angka dorbia. Di sisi na asing muse boi do idaonta sada bentuk ketidakpedulian ni jolma na sai olo dope mambolongkon angka gurpak manang rapan di ingananna be, di na so ingananna. Hamu angka dongan, tasadari manang na ndang sikap manang pangalaho na sisongon on patuduhon na so unduk be hita on tu aturan naung binahen ni Debata di ngolunta. Jala molo nunga masa angka bencana alam tu hita, ise do na gumodangan mangkilalahon dampakna? Na pasti hita do. Hita do na rugi, jala hita do na manarita disi. Ala nunga tasegai be angka na denggan naung tinompa ni Debata di tonga-tonga ni portibi on. Ndang bersahabat be alam i tu hita. Sasintongna na porlu siulahononta i ma patuduhon sada bentuk kepedulian marhite na mangulahon hal-hal na sederhana. Isarana na boi do hita mambolongkon gurpak manang rapan tu ingananna. Manuan hau, manuan bunga, dohot lan angka na asing. Ala sude na adong di portibi on, Debata do nampunasa i. Dison ma hamu angka dongan, ringkot tabangun muse sada bentuk kesadaran di angka masyarakatta dengan upaya yang semaksimal mungkin asa tung denggan jala uli saluhutna. I do umbahen na dilehon Debata tu hita akal dohot pikiran, asa boi do hita kelola dohot denggan sude angka na tinompana i hombar tu lomo ni rohana. Molo boi do i taulahon, pasti sejahtera ma ngolunta. Jala lehonon ni tano i ma tu hita angka parbue na denggan, angka parbue na tonggi sian na tasuan i. Ala memang bersahabat alam tu hita. Unang ma nian gabe tasegai manang taeksploitasi alam i demi untuk kepentingan dirinta sandiri manang kelompok. Ditompa hita tumiru rupana, ala memang adong do sangkap ni Debata na ingkon pasautonna di bagasan ngolunta on. Alani, naeng ma taulahon, naeng ma tahangoluhon panjouon dohot tanggung jawabta i dohot denggan. Hita jolma pardosa hian, nunga diparbadiai Debata gabe dapotan hagogoon dohot semangat na imbaru. Alani do kehadiranta di tonga-tonga ni portibi on naeng ma patuduhon misi ni Debata, laho pauliulihon saluhut angka na tinompana. Ingkon do ramotanta saluhutna asa tongtong mampu hita mandai angka na denggan sian Debata. Hita angka na niasian ni Debata tarjou laho menata kembali ngolunta on, dohot menata kembali angka na tinompa ni Debata songon sada bentuk tanggung jawabta tu Ibana. Alani do hamu angka dongan, molo naung ditali-talihon Debata tu hita hamuliaon dohot hatongamon, na marlapatan do i naung dipadenggan Debata parsaoranta dohot Anakna i. Hamu angka dongan, topik ni minggunta sadari on i ma Debatanta na sangap jala na timbul. Molo naung tangkas do tatanda hamuliaon dohot hasangapon ni Debata di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolunta on, ingkon do pujion, ingkon do pasangaponta Ibana tongtong di gulmit ni ngolunta. Ala memang tongtong do disarihon jala diramoti Debata hita on sahat ro di bagasan tingki on. Alani ndang be mangolu hita di bagasan haholomon. Alai lang naeng ma nian lam martamba holong ni rohanta. Ala i do na sai tongtong dipatuduhon Debata tu hita ganup jolma manisia. Tabahen ma hamu angka dongan ngolunta on, kehadiranta on marguna tu angka donganta, tarlumobi di adopan ni Debata. Ai arga do hita on saluhutna di adopan ni Debata. Molo tarajumi do na arga situtu hita on di adopan ni Debata, tapangke ma ngolunta on laho mangaradoti angka na tinompana i. Jala dao ma nang sian ngolunta on angka ginjang ni roha. Dao sian pangalaho na sai olo mamuji dirina sandiri, alai holan Debata do sipujion saleleng ni ngoluna. Ala ni i, beta ma hamu angka dongan, taulahon ma i, tamulai ma i sian dirinta sandiri, asa boi tarulahon hita muse tu angka dongan na adong di humaliangta ganup marsadasada. Marhite i marsangap ma Debata. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate dohot pujipujian ma ale Amang pardenggan basa, disombahon rohanami tu adopanmu na badia i. Ala hupangkilalahon hami do Tuhan angka denggan ni basam dohot asi ni roham na tongtong mangaramoti, mamasumasu parngoluannami sahat ro di bagasan minggu sadari on. Boi tarbahen hami Tuhan ro tu bagas jorom on, di na laho mamuji pasangaphon goarmu na badia i. Mauliate ma nang di hatam naung marsaringar Tuhan di tongatonganami, gabe barita las ni roha ma i di hami Tuhan. Ala tongtong do diondolhon Ho, dipaingothon Ho tu hami Tuhan, asa sude angka na denggan, angka na uli naung hujalo hami, gabe sada kesaksian na mangoli ma i di hami Tuhan, jala tongtong hami mamuji pasangaphon Ho di ganup pardalanan ni ngolunami. Songon si David i Tuhan na tongtong mangendehon ende pujipujianna tu Ho, naeng songon i ma hami Tuhan nang di parngoluannami on, asa saluhutna parngoluannami gabe hombar tu lomo ni roham. Suang songon i ma ale Tuhan nang di minggu sadari on, tongtong do boanonnami angka panggomgominami di bangso dohot negaranami on. Sai lehon ma di nasida habisuhon, sai lehon ma di nasida hagogoon, asa tongtong mangula nasida Tuhan di bagasan lomo ni roham. Asa dame bangso dohot negaranami on Tuhan. Asa nang hami pe Tuhan saluhutna boi sejahtera mangkilalahon asi dohot denggan ni basami Tuhan di ganup ngolmi ni ngolunami. Suang songon i ma ale Tuhan nang di angka uluan ni hurianami. Sai Ho ma na mamparbisuhi nasida di na laho mangulahon ulaon parsuruonmi, asa tongtong saroha sapingkiran Tuhan hami saluhutna nang nasida pe di na laho pasauthon lomo ni roham. Asa gabe pasupasu Tuhan huriami tu saluhutna bangso na adong di liat portibi on. Suang songon i ma ale Tuhan nang di saluhutna angka ruas ni huriam manang di dia pe nasida. Tu Ho do Tuhan pasahatonnami, asa Ho tongtong na mamasumasu angka na niula ni tangan dohot pingkiran nasida. Asa nang nasida pe Tuhan tongtong mangkilalahon asi dohot denggan ni basami Tuhan di ganup ngolmi ni ngolunasida. Tongtong boi nasida Tuhan marlas ni roha di na mandalani ariari ni ngoluna. Songon i nang di na laho mamuji pasangaphon goarmu na badia i. Mauliate ma di Ho Tuhan, pasupasu ma nang saluhutna angka pangula ni huriam. Naung dilehon Ho Tuhan di nasida sada tugas dohot tanggung jawab na balga mamaritahon hatam na badia i. Antong pargogoi jala patau ma nasida tongtong Tuhan mangulahon ulaon parsuruonmi. Asa tongtong marsangap marmulia goarmu Tuhan di tongatonga ni portibi on. Nang satongkin nari ale Tuhan naeng mardomu sirang nama hami sian bagas jorom na badia on. Tongtong ma Tuhan Ho na mamasumasu dohot mangaramoti hami. Asa boi hami Tuhan sahat tu bagasnami be di bagasan las ni roha na sian Ho i. Mauliate ma di Ho Tuhan, jumolo orasi hami sian angka hadosaonnami, asa tama hami gabe habaoran ni pasupasum. Di bagasan Kristus Jesus martangiang hami tu Ho. Amen. Marende ma hita sian Buku Ende HKBP nomor 110, ayat 1 ro di ayat 2. Haleluya, pinuji ma, huhut papungu pelean na marboho tu ulaon kategorial remaja HKBP. Tapasahat ma pelean na tapapungu on tu Debata, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di jolom. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Debatanami, Debata Ama, Anak dohot Tondi Parbadia. Na badia, na badia, na badia do Ho, jala gok hamuliaonMu liat portibi on. Pinuji jala pinasangap ma Ho ro di saleleng ni lelengna. Ala ni asi ni rohaM naung sahat tu hami, dohot tu sude huriaM. Na marlas ni roha do hami nuaeng, ala naung dipapatar jala dipatandahon Ho tu hami hadirionMu, holong ni rohaM, asi ni rohaM, lambas ni rohaM, hasesaan ni dosa, hangoluan sogot, arta silehononMu sogot, ro di uhum sidabuonMu sogot. Na so habilangan do sudena i, ai na so dung niantusan ni jolma, dipatorang Ho do tu hami. Na so dung niida ni jolma, dipataridahon Ho do tu hami. Na so dung hinasiholan ni portibi on, diboan Ho do di hami. Na so tarlehon portibi on, dilehon Ho do tu hami. Ala ni i, hupasahat hami ma tu Ho dagingnami, tondinami, rohanami, ro di saluhut di hami. Asa patauonMu hami tu harajaonMu na di banua ginjang. Ho do manompa hami, umbahen tubu hami tu hasiangan on. Sai tompa jala paimbaru ma hami, asa tubu hami paduahalihon, jala gabe partohap di hasiangan na ro sogot di lambungMi. Na unduk jala serep do rohanami ro tu Ho mangalehon rohanami, sai bahen ma i ingananMu. Sai Ho ma na mangula jala margogo di bagasan hami. Sai paujung ulaon naung pinungkaMi di hami, naung sinahaponMu goarMu tu hami, naung tardidi hami tu bagasan goarMu na badia i, asa hami di Ho, jala Ho di hami. Sai lam tanggali roha na buruk sian hami, jala solukkon roha na imbaru tu hami, asa badia parangenami, paboa naung mauliate rohanami tu Ho. Sai pargogoi ma hami, asa huparangehon hami sude na nidokMu tu hami. Paboa naung tutu hami angka anakMu, jala panean di hangoluan sogot. Sai paian barita na uli di hami, asa adong pargogonami, saleleng hubolus hami hasiangan on. Sai patogu haporseaonnami marhite Tondi Parbadia, sahat ro di hamatean, asa sahat hami tu Ho Amanami, marhitehite Tuhan Jesus Kristus. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu. Sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amen. Selamat hari Minggu ma di hita saluhutna, Tuhanta ma mamasumasu.